wel fyswn i'n disgrifio'n hyn fel mewn blygyn intranet ac mae'n debyg galla mod i wedi bod yn cwffio'n erbyn y syniad yna am lot o amser yn y mywyd. Wedi gweld o'n rhywbeth oedd yn rhywbeth i fod yn cywilyddio o'i blegyd a rhywbeth nad oedd yn gyflwr i'w ddymuno. Ond yn fwy diweddar dwi wedi dod i weld pa mor werthfawr ydy bod yn fewn blygyn mewn cymdeithas a cymaint o rym mae hwnna roed i rywun oherwydd dydy rywun ddim yn gorfod dilyn norma cymdeithas, da chi'n gorfod dilyn barn pobl eraill, da chi'n dibynnu llawer iawn ar eich greddf eich hun, da chi'n dibynnu llawer iawn ar yr ysbryd mewnol i'ch gyrru chi ac i'ch arwain chi mewn bywyd a dwi'n meddwl bod byd o sgwennu yn wych i fewn blygyn oherwydd mae rhywun yn gallu mynegu hyn gymaint gwell trwy sgwennu na dim byd arall. A dwi'n meddwl bod yn awdur gysgodol yn ffordd o fod yn cyplysu'r synwyr o fod yn fewn blygyn, rhywun sydd yn dibynnu lot ar i adnoddau mewnol ei hun. Ond mae'n elfen hefyd lle da chi'n gallu addasu chydig bach ar eich cymeriad, lle da chi'n mynd i fewn i fyd person arall, da chi'n dod i siarad efo person arall, da chi'n dod i ddeall person arall, da chi'n creu cysylltiad o person arall. Wedyn mae'r ddwy elfen yna, yr elfen o fod yn fewn blygyn, o'r elfen hefyd o fod yn cyfathrebu efo rhywun arall, dod i ddeall person arall, dod i siarad o person arall, dod i allu deall i stori nhw, gallu mynegu i stori nhw hefyd. Mae dod ar ddwy elfen yna, oherwydd mae pob mewn blygyn hefyd yn gorfod cael pobl eraill yn ei fywyd ar ryw lefel neu gilydd. Da ni'n gallu gwneud heb bobl eraill yn llwyr. A beth sy'n braf fel awdur cysgodol ydy bod chi'n cyfuno'r ddwy elfen yna, yr elfen o sgwennu, ond yr elfen hefyd o daflu chi'n i fewn i fywyd a meddyliau a perspektif person arall wrth adrodd i storiau ynde. Wel, stori ddiddorol ynde, sut mae rhywun wedi crwydro i fewn i fyd fod yn awdur cysgodol, ghostwriting. Dwi'n meddwl mae un elfen, mae pobl yn dueddol o feddwl bod ghostwriting yn rhyw ddeitl crand iawn ac yn rhywbeth y gall pobl ddim anelu eto fo. Ond mi nes i ddeud hyn mewn rhyw sgwrs nes i efo rhyw cinio yn ddiweddar ar Ynys Môn. Mi ydyn ni gyd yn ghostwriters mewn gwirionedd, ond bod ni ddim yn cydnabod hynny. Oherwydd mewn difri mi ydyn ni gyd yn adrodd y straeon yma wrth ni'n hunain yn barhaus. Da ni'n adrodd straeon ni'n hunain bob dydd amdano ni'n hunain. Da ni'n adrodd stori'n hunain bob dydd am bobl eraill sydd yn bywydau ni. Da ni'n adrodd stori'n hunain bob dydd hefyd am y byd o'n cwmpas ni. Wedyn, da ni wastad yn sgwennu stori yn hunain, yn meddyliau yn hunain. Mae rhywbeth sydd yno ni, sy'n beth greddfol iawn yno ni gyd, bod ni yn bobl sydd yn adrodd stori yn barhaus. Wedyn, mewn ffordd, mi jyst yn tapio fewn i ryw gynefd dynol, dwfn iawn sy'n mynd nôl ers cychwyn yr gwareiddiad. A dwi'n deud yn aml wrth bobl, mae'r rheswm mae'r Beibl ydy'r llyfr mwyaf poblogaidd erioed a sy'n dal yn gwerthu mwy o gopïau na unrhyw lyfr all bob blwyddyn ar draws y byd ydy bod o'n tapio mewn i'r story making facility imagery sydd gan ni gyd fel pobl oherwydd da ni gyd yn gallu fatha nieithu hefo cymeriadau yn y Beibl oherwydd maen nhw gyd yn adrodd straeon am bobl fatha ni. Wedyn mae o yn rhywbeth naturiol iawn i bobl i fod yn neud a dwi jyst yn lwcus mewn ffordd bod fi wedi cael y teitl ghostwriter ac yn gallu just tapio mewn i rhywbeth sydd yn beth cyffredinol iawn beth bynnag. Wedyn does na'm byd ofnadwy o special yna fo, just bod fi wedi ffeindio'r teitl yna. Well, I think for me personally, it's just an accumulation of different skills I've amassed over the years, because in a way, ghostwriting involves history.
I'm a history graduate. I've always had an abiding interest in history, and it's still something that gets my juices flowing in different ways. There's an element of imagination with ghostwriting as well, being able to tap into people's lives, their inner lives as well, in order to be able to get people to open up to you. So you've got to be able to use your own imagination to tap into other people's imagination. You've also got to have, I think, an empathy for people and an instinctive love for people in a way. I hope that doesn't sound too pretentious. But I think being able to really identify with people and let their voices speak in your particular words is really an important part of ghostwriting as well. And of course, you've got to have that facility of being able to write both in Welsh and English. And unfortunately for me, that's something I've loved doing since I was an early age, so that's no problem at all. So I think it's for me, it's an accumulation of different life skills I've picked up over the years, and I've just been lucky in a way to fall into this category now of being a ghostwriter, awdur cysgodol in Welsh. Ysgawsar, ac ysgawsar enw gafodd I gynnig I mi gan fy ffrind da, Dafydd Williams, sydd tu ôl y camera heddiw, yn adrodd hanes Cymro-Cymraeg lliwgar iawn. Gafodd ei eni a'i fagu fel Cymro-Cymraeg yn Lerpwl, treulio dros hanner I fywyd yn Lerpwl, fel Clerk of Works yn Lerpwl cyn dod nôl I fyw I Gymru. A mae'r llyfr yn adrodd I hanes o, ond mae'n adrodd hefyd y profiad Cymraeg yn Lerpwl a sut mae'r profiad Cymraeg yn Lerpwl yn rhan o'n hanes ni fel cenedl. Ac I raddau, da ni'n di cydnabod dylanwad Cymraeg Lerpwl arno ni hyd heddiw a sut mae ganddo ni fel Cymru rhyw uniaethiad a Lerpwl o hyd. Mae'n rhywbeth am y ddinas yna sydd yn denu ni ac yn hudo ni. A dim rhyfedd o feddwl am yr hanes gyfoethog sydd gan y Cymru yn Lerpwl, y Gymraeg yn Lerpwl. A wedyn mae bywyd John Medwyn ei hun ac yn Tangymeriad Mor Liwgar wedi bod yn fatha rhyw gefnlen gwych I adrodd hanes Lerpwl trwy lygad Cymro a Cymro balch iawn, ond Cymro sydd hefyd yn ystyried ei hun yn sgwsar ac yn teimlo'n agos iawn at bobl y ddinas, at y ddinas ei hun, a wedi etifeddu lot o hiwmor y sgwsar hefyd yn ei fywyd. Mae'r hiwmor yna'n dod drosodd yn y llyfr. Ac agwedd eofn y sgwsar I agwedd barod I ddeud pethau fel y gymanw, barod I ddeutu, barod I fynegu barn. A mae'r ysbryd yna, ysbryd dinas Lerpwl yn dod drosodd yn y llyfr yma trwy lais John Medwyn Jones, sydd erbyn hyn yn 90 oed ac yn byw yn Llanfarian tu allan Aberystwyth, ond yn dal yn llawn egni, yn llawn bywyd, llawn hiwmor, llawn direidi ac yn sgwsar o'i goryn i'w sawdl hyd heddiw, ond sgwsar Cymraeg ynde. Os hoffech chi gael copi o'r sgwsar, mi allwch chi gysylltu efo fi fel yr awdur cysgodol, a fydd yna ddolen yn y nodiadau ar waelod y ddalen. So another ghostwriting project I've been involved with over the last few months is Llythyr Noel. And this was another Welsh language book, and I was very fortunate to be able to be involved with this project because it basically it tells the tale of an Ynys Môn sub-postmaster who was falsely imprisoned as part of the post office scandal. Many of your viewers might actually know that there is a public inquiry ongoing at the moment into this particular debacle, and lots of new evidence and being revealed on a daily basis. Noel Thomas was falsely imprisoned for false accounting in 2006.
And it took until 2021 until he was finally able to clear his name in the appeal court in London. So the book is about his own personal journey over that 16-year period to try and clear his name, to prove his innocence, to lift this cloud of shame and ignominy that was placed on himself and his family. And the book is done as a two-header, because we also hear, in Noel's words, obviously what actually happened to him, but we also feature his daughter, Sian Thomas, who basically has devoted 16 years of her personal life to actually front this campaign for Noel. She's done an amazing amount of research, she's made links with different people, she's unearthed a huge amount of evidence, she sustained her family and her father as well over this period, and I think that the book is actually a testimony not only to Noel's resilience and his bravery in overcoming this particular trauma that came his way, but also a tribute to his daughter as well, for her endeavour and her hard work. And it's also a father and daughter tale. The love between a father and a daughter, and a daughter and a father, and I think that comes over quite strongly in the tale as well. We've been very lucky so far. The sales have been excellent in Welsh. We had the launch on Ynys Môn in Gaerwen, in Noel's home village, a couple of weeks ago, and now I'm actually starting the English language version of Llythyr Noel, which is going to be called The Stamp of Innocence. That's going to be an updated version where we'll be including some of the latest revelations from the public inquiry as well. So hopefully that's going to be out in September or October. Mae o'r gael mewn siopa llyfrau Cymraeg, fydd na ddolen ar wylod y fideo yma. Mae o, ar hyn o bryd, mae o'r ben yr rhestr gwerthiant yng Nghymru, sydd yn, da ni gyd yn hapus iawn efo hynny, oherwydd dim ond ers rhywbeth efnos mae o allan. Ac da ni'n gobeithio fydd y stori yn, wrth gwrs mae yna apel arbennig iawn i Fôn yn y stori yma, oherwydd bod Noel a'i ferch yn gymeriadau mor annwyl ac mor adnabyddus yng ngolwg llawer iawn o bobl ar Ynys Môn, a mae llawer iawn o gwerthiant cynnar na wedi bod ar Ynys. Ond mae hefyd yn stori genedlaethol, a dwi'n siŵr fydd yna bobl o bob rhan o Gymru eisiau clywed yr hanes yma a dod i werthfawrogi be'n union ddigwyddodd i'r teulu bach yma yn ystod y cyfnod enbydus yma.